Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzal la amsaktum khasyatal infaq wa kanal insanu qatura. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Israila isja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa masrura. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masrura. Fa arada ay yastafizzahum minal ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna min ba'dihi li bani Israila askunul arda fa idza jaa'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Kul ngucapa sira Muhammad lagu maring kufar atau lagu maring tiyang kathah. Lau antum diparil utawi sira kabeh, diandekan diparil utawi sira kabeh. Iku tamlikuna iku miliki sira kabeh, nguasai sira kabeh, utawa dadi ngrajani sira kabeh. Tamlikuna iku dadi nguasai sira kabeh utawa miliki sira kabeh. Khazaina rahmati rabbi ing pira-pira khazanae pira-pira gudange rahmate pangeran ingsun. Minar rizki saking rezeki wal matori lan udan. Idzan nalikane mengkono la amsaktum yektine bakal ngekang sira kabeh to ngeker sira kabeh ela bakhiltum yektine dadi tambah medhit sira kabeh. Kowe umpama tambah sugih tambah nguasani donya, kowe tambah medhit khasyatal infaqi krana wedine enteke khazain, enteke donya, enteke khazain. Khaufa nafadiha tegese kuwatir enteke khazain. Bil infaqi kelawan sebab nglakoni infak. Fatak turu mongko dadi sebabe medhit sira kabeh. Wa kana lan ana sapa insanu sapa manusa iku koturon iku akeh medhite iku. Dewatak dasar medhit ai bakhilan tegese dewatak dasar bakhil to medhit. Walaqad atena lan teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Musa tis'a ayatin ing 9 pira-pira ayat bayinatin ingkang jelas-jelas kabeh wadhihatin tegese ingkang jelas kabeh. Wa ya titisu ayah iku alyat iku tangan, maksudnya tangan sing iso warna sinar. Fa idza ya bidau dinadiri wal asolan tekan tongkat wat tufanulan tufan angin topan wal jaradu lan walang sing musibah wal kumalu lan kutu taiku mawadu fadiulan kata atau kodok wadamulan darah awit tamsu to kehapuse wajah basini nulan pira-pira wasini nalan pira-pira napa paceklek wanak susamarati lan kurange pira-pira buah-buahan. Fas'al mongko takok sira ya Muhammad wa Muhammad bani Israila ing bani Israil anhu sangking ikilah masalah Nabi Musa soal takririn kelan takok sing nguatno lil musyrikina kedhe boro-boro musyrik nguatno ala sidqi kae ngatasé bendere sira Muhammad. Au faqulna lahu is'al wa fi qira'atin bilafdil madhi fasa'ala bani Israil boten fas'al tapi fasa'ala. Ifja analikane teka sapa Musa gum ing bani Israil faqala mongko ngucap lagu maring Musa sapa Fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa masura. Ini saat temen ingsun la azim yektine nyangka ingsun ka ing sira ya Musa tak sangka masuron ingkang den sifat. Makhdu'an tegese ingkang den tipu makhluban tur ingkang den kalahno apa ala aklika ing atase akal sikap. Dianggep wong stres, dianggep wong edan. Kala dawuh sapa Nabi Musa laqad alimta teman-teman ngerti sira Musa. Ma anzala ora nurono haulail ayat ing mengkono ayat sapa ila rabbis samawati kecuali pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Basa ira khali dadi pira-pira ibarat atau pira-pira teladan ibarat tegese pira-pira teladan walakin nakat tapi nek sira Fir'aun iku tu'ani iku angas sira Fir'aun wa fi qira'atin bi dhammita lan dhammita qala laqad alimtu boten laqad alimta laqad alimtu wa inni lan sak temen ingsun la agum nek yang kok ingsun ka ing sira ya Fir'aun Fir'aun tak sangka masburon ingkang rusak halikan tegese ingkang rusak au masrufan utawa ingkang den enggokno adil khairi saking kaapian. Fa'aroda ayyastafizah Fa'aroda mongko ngarepno sapa Fir'aun ayyastafizah minta ngusir sapa Fir'aun hum ing Musa. Ayyukhrija tegese ngarepno sapa Fir'aun
ngetokno Musa ing Musa wa qaum lan kaum Musa minal ardi saking bumi ardi Misra tekse bumi Mesir. Fa akhrajna mongko nenggelamno ingsun ku ing Firaun wa manan wong mahu kang sertane Firaun jami'an halis kabehane. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun mibadi saking sawise Musa li Bani Israil maring Bani Israil. Uskunu netepono sira kabeh al-ardo ing bumi. Fa idza ja'a mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa janji sing terakhir. Aisa ati tekse kiamat. Cina muka bakal nekano ingsun bikum ing sira kabeh lafifan hale bergelombang utawa hale berkelompok jami'an hale berkelompok antum ya sira kabeh wa hum lan Bani Israil. Ini kula terangno separo mawon sing separo tentang Nabi Muhammad. Niki wonten ayat tentang kritik terhadap pola atau watak dasar orang sing sugih. Mboten sugih desa, sugih kabupaten itu sing melarat, maksudnya sugih tenan. Umpama manusa nu miliki khazanah rahmate Allah, iku mesti tambah medhit. Artinya wong tambah sugih mesti tambah medhit. Senajan to medhite wong sugih iku jek luwih akeh timbang lomane wong melarat. Gitu. Medhite wong sugih nasional iku nak bayar zakat jek 1 miliar. Lomane wong melarat ya ora tau zakat wong melarat. Tapi sekarang itu di kota sedang dikembangkan logika infak orang-orang kaya itu sadar infak. Makanya sekarang itu donatur-donatur kota itu sedang mengembangkan lembaga-lembaga agama itu sehat semua. Karena memang sekarang itu trennya itu baru sadar-sadarnya orang kaya mau zakat, mau infak. Secara nasional wonten rumah zakat, ya, tenggene Jakarta wonten basis badan infak dan apa? Zakat. Dan lembaga-lembaga kayak di Universitas Islam Indonesia atau UGM ya wonten lazis lembaga infak dan apa zakat, terus rumah zakat, basis dan sebagainya. Itu keberhasilan ulama atau orang-orang baik, ya ulama atau ustadz atau orang-orang baik untuk memberi penyadaran sama orang-orang kaya. Logika penyadarannya itu mudah sebenarnya kalau kita mau berpikir serius itu mudah. Begini. Orang tuh kalau punya mobil Mercy, ada mobil Mercy seregane 0,5 miliar nopo sampe. Itu untuk perawatan itu kena nggo makani cah yatim 10. Kok oli ini mobil Mercy gue 500.000 piro. Paham? Mbok tuku bensinnya 1 liter sing super nopo niku yo larang. Semua peralatannya larang. Apalagi orang-orang kaya yang punya selera aneh, misalnya ngerumat bulldog atau herder. Niku jatah dagingnya itu 1 hari 5 kilo, gue ngerumat cah yatim itu. Nak di herder sing sedina entek daging 5 kilo. Niku artinya nak 50.000 mun 250 ping sak wulan terus. Nggo ngrumat apa? Herder. Kalau orang-orang kaya kota itu kan aneh-aneh, kadang punya kebun binatang mini dan itu artinya biayanya apa? Tinggi, nggih. Sekarang tuh alhamdulillah di Jakarta, di Jogja, di mana-mana orang-orang kaya yang punya selera aneh-aneh itu memang tetap dilakukan, selera anehnya tetap dilakukan. Tapi mereka sudah membandingkan dengan andekan itu disumbangkan pada fakir miskin atau pada yayasan Islam. Hanya tingkat keborosannya untuk hal-hal yang kayak begitu diinfakkan sama fakir miskin atau yayasan. Dan itu yang sekarang baru digarap kayak Ustadz Mansur dengan banyak bikin pondok tahfidzul Quran, terus ya banyak lah orang-orang yang menggalang dana dari donatur-donatur yang cara berpikir sekarang sudah mulai benar, yaitu dibandingkan kayak kalau wong sugih niku nak mboten diingatkan begitu, biaya untuk asetnya itu lebih tinggi ketimbang napa umpama digo ngrumat sinten fakir napa miskin. Mungkin jenengan bayangno wong ngrumat mobil senilai 1 miliar itu putaran perawatannya itu 1 bulan minimal masih 2 juta. Nggo ngrumat napa? Nah itu mbok dikesodakoh niku mun manfaate mboten karuan. Karena ndak mungkin mobil rego 1 miliar kok oline rego ning dalan. Pas pinten ra pinten niku 20.000 mboten. Nah sekarang alhamdulillah kesadaran itu ada. Tapi tetap saja ngendikane pangeran kalau kamu yang menguasai aset dunia ini tentu kamu akan takut lamsakum khosyatal apa. Sekarang tuh orang-orang tuh tertipu. Karena sekarang ada lembaga-lembaga donor, misalnya kayak orang-orang kaya di Amerika, di Eropa, itu mereka memang ada donor. Kalau ada gempa, ada tsunami nyumbang sampai miliar. Tapi mereka itu dapat uang
dari karena menggarap aset-aset kita. Misalnya Amerika nggarap ExxonMobil di Indonesia, nggarap berbagai perminyakan di Indonesia, Freeport dan sebagainya. Memang ada dana safety net, ya, dana sosial. Ya dan memang miliaran karena dari aset triliunan tentu napa. Sementara kita sing mau donya dikano separo wae cek 20.000 wong donya induke mung 50.000. Dikano separo mung selawe napa? Tapi ini jadi pelajaran guys. Mana kula matur nuwun sampai tiang-tiang kota sing menggalang itu. Sekarang tuh ada kesadaran gimana orang-orang kota itu sadar bahwa saat mereka itu kikir terhadap fakir miskin, saat mereka kikir terhadap yatim piatu, toh mereka mengeluarkan uang puluhan juta untuk aset-aset yang mereka miliki. Kemudian saya sing nak diselera aneh-aneh itu tadi kayak merawat mobil mewah itu ya biayanya, merawat benda-benda seni itu juga biayanya apa? Kemudian wong kota sing diselera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar, wis ngono dia mobil antik 5, boleh suku cadange tok ning Jerman. Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi apa? Seleranya. Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pasti la amsaktum khasyatal infaq. Nah, duitku 1 juta tak kena fakir miskin, yang kok nak tuku oline Alphard piye? Nak tuku oline Mercy piye? Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, langkau herderku gak mangan, sedino entek daging 4 kilo. Mau fakir miskin dibandingin apa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Ini kados tengene fikih-fikih. Ngerawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram. Karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Saat ini sampai delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha iku kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, pandange dilapi, wadal anake bekompol dibeno. Tapi nak telek perkutut, esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Berduwe mainan, di kesenangan wis. Begitu juga menyangkut dunia sepele kok tiang-tiang barat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Iki gara-gara gelas dipecahno anake, anak ditabuk. Gelas regane mok 2.000. Jiwet anake ditabuki mau anake mriyang, preksa entek 200. Oleh kedonya nomor gelas pecah. Mak kula tak haramno tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV meneh ada gelas, TV pecah kira-kira ora tak sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Ya itu tadi, karena kita merasa memiliki. Jadi cara ilmu hikam, cara tasawuf. Kenapa terjadi khasyatan infak? Karena salahnya kamu tamlikuna khazaina rahmati rabbi. Kamu merasa memiliki. Jadi awal dari kamu kikir karena merasa memiliki. Itu beda dengan dari awal kamu hanya merasa titipan. Merasa itu milik Allah yang diamanatkan ke kamu. Karena itu bisa merekonstruksi, bisa merubah pola pikir Anda. Misalnya sampean di duit, ngerasa iku mau titipane pangeran, wae pangeran. Tentu cara kamu berpikir wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, bahwa dalam harta yang kita miliki ada hak bagi orang lah. Tapi kan kita terbiasa dengan bahasa keangkuhan, ini milik saya, hak saya. Paham ya? Makanya cara ilmu-ilmu tasawuf, wong nak salah awale mesti salah mrine. Sing disebut al-bidayah lahiyan nihayah. Al-bidayah lahiyan nihayah. Kawitane perkara mesti dadi akhire perkara. Sampeyan nak duwe dhuwit 50.000 dari awal ngerasa wae pangeran mau titipan. Iku lomo ya gampang. Tapi nak dari awal ngerasa waekmu ya angel. Sampeyan dadi kiai nek ana santri kirimane pangeran, cek bubar cek apa ya enteng. Dhisik sing nekakno pangeran sak isi bubar pangeran. Tapi nak ngerasa wae ngaji kiai iki godhinge ra karuan. Terus meriang. Mergo ngrasa wae, dadi iku ya ana asal usule, wong medhit, wong drengki ya ana napa? Asal usule. Paham ya? Ngrumat anak bojo ki ngoten. Kula niku nganggep bojo kula ya amanate pangeran sing dititipno kula kan ngrumat anak nggih. Sehingga tingkat otoriter kita, tingkat otoritas tertinggi kita, tingkat otoriter ya sifat-sifat menang sendiri ya aku. Wong aku diamanati ke otoriter. Coba kalau itu kamu wong wedok wani wong lanang.
Wong lanang pemimpin tertinggi. Oh, terus saya naik dewe. Makanya itu ada orang salah langkah itu ya dari awalnya cara berpikir salah. Makanya kalau maknani wau tamliku na khuzaina rahmati rabbi ngrasa duwe. Sebenarnya dia tidak pernah punya tapi ngrasa apa? Ngrasa. Coba kalau zaman Kanjeng Nabi nak nglatih wong lomo itu gampang. Pancen Nabi wong pinter, tidak nglatih. Misalnya ada cerita gini, ini jadi pelajaran bagi kita. Suatu saat Nabi itu tanya Aisyah, saya ingin sarapan dengan daging yang tadi. Jadi Aisyah, wah muntelas ya Rasulullah, daging yang tadi sudah saya kasihkan fakir miskin. Jadi Kanjeng Nabi, kowe salah Aisyah, sing mbok kekno sing ijek. Jadi alhamdulillah sah ijek ana sing ijek. Artinya kalau daging itu dimakan untuk kepentingan pribadi, kanggo selera. Niku entek, mergo dekne entuk hadud dunya, tapi justru dikakno fakir miskin niku ijek. Alhamdulillah sah kok ijek. Lha mun kula kok ana fakir miskin lha ya iku malah sing ijek. Sehingga orang-orang dulu itu karena anut Kanjeng Nabi itu biasa misalnya di dhuwit 50.000 dikakno wong 20.000 digo ngamal. Mergo ben ana sing ijek. Paham nggih? Ben ana sing ijek. Nah, kita kan walian muni sing ijek sing ning kota. Pancen uteke wis Cina. Paham nggih? Dadi niku Kanjeng Nabi cara nglatih itu pinter. Dari awal dilogikakan begitu. Al-Malik itu pemilik sejarah. Ya kados wau. Kalau dari awal kowe di dhuwit yakin itu duwe Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabi. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Ya, terus pekar al-usbu. Nggon pangonan, ya, wal kalam. Sing kula perlu terangno mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Iki kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran ini wong nasional. Tak terangno, Dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek kowe nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha ae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya pamit itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare wae. Lah ora melok gawe kok jupuk ning tanah wong lah gasap liwate. Napa? Gasap napa? Makanya kula nggih termasuk resah. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja beli tanah kemudian dipakai air yang dijual misalnya di kawasan Pandaan ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual berarti secara hukum ya sah tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah nanti sumber air di seputar situ juga kena padahal itu tidak ikut dijual paham ya? Ini maksudnya ngeten nggih kula nerangno al-asmaul husna al-malik bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa ta'ala.
Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu. Harus ada permainan fair. Paling enggak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al malik, karena pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ngeten iki, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya Malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum, ora muni ya Malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya Malik jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah, mbok kena kula lah malah tok kono. Parah meneh. Senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne. Wong pangeran pesugihan.